Lucía dijo, sabías todo, y aún así dejaste que callara. La voz quebrada salió como un trueno en medio de la oscuridad. Andrés seguía inmóvil, como si las palabras no le alcanzaran. Sofía había sido el precio de ese silencio, y ahora la culpa la devoraba. Las paredes parecían cerrarse, la noche pesaba como hierro, y cada palabra era un latigazo. Lucía pensó que el aire la traicionaba, que respirarlo era aceptar la mentira. Andrés sabía, desde el principio, y había preferido mirar hacia otro lado. Callar fue más fácil, más cómodo, más cruel. La confesión nacía entre lágrimas contenidas y la certeza de que ya era demasiado tarde. El recuerdo de Sofía se clavaba como vidrio, y nada podía arrancarlo. Lucía dijo, nunca fuiste ciego, Andrés. Sus palabras flotaban pesadas, llenando cada rincón de la sala. Punto. El silencio era peor que un grito. Era un juicio sin voz. Punto. Recordaba cómo Sofía buscaba consuelo, cómo la ingenuidad le costó todo. Andrés fingía neutralidad, pero Lucía sabía que su mutismo era complicidad. La vergüenza se mezclaba con la ira, y cada segundo callado la hacía más culpable. Ella no confesaba por redención, lo hacía porque el silencio ya no cabía dentro. Sofía merecía ser nombrada, aunque su nombre doliera como fuego. Lucía recordó, Sofía confiaba en mí. Su voz quebrada se mezclaba con la culpa que jamás había pronunciado. ¡Pum! Sofía buscaba apoyo, pero solo encontró vacío. Andrés había convertido el silencio en un arma, y Lucía lo sostuvo con miedo. Cada mirada perdida de Sofía regresaba como una herida abierta. El recuerdo de su sonrisa apagándose era insoportable. Lucía no podía negar más su silencio, fue el filo que cortó lo poco que quedaba intacto. Lucía murmuró, me aferré al silencio como si me protegiera, pero solo me hundía. La memoria de Sofía la atravesaba con cada palabra. Andrés, inmóvil, se mantenía en la penumbra, como un juez invisible. Lucía entendía que callar no la había salvado. Solo había convertido su miedo en un muro que aplastó a Sofía. La sala entera parecía respirar con ella, pesada, sofocante, reclamando verdades que ya no podían enterrarse. Lucía dijo, «Y tú lo sabías, Andrés. Desde el principio». Cada palabra se clavaba en el aire como cuchillas invisibles. No era solo una acusación, era una sentencia. El eco de Sofía seguía presente, flotando en cada esquina. Lucía no podía retroceder, el daño estaba hecho. Lo insoportable no era el silencio, era la certeza de que alguien eligió sostenerlo. Andrés permanecía impasible, y esa frialdad era más cruel que cualquier confesión. Lucía susurró, siempre pensé que el silencio era protección. Pero sus palabras se deshacían en la penumbra. Andrés seguía observándola con una calma venenosa. Recordaba cómo Sofía se acercaba a ella con ojos llenos de confianza. Lucía no fue un refugio, fue un muro. Calló cuando debió hablar, se escondió cuando debió enfrentarse. El eco de las risas rotas aún la perseguía. Sentía que la traición se había incrustado en su piel como cicatrices invisibles. Andrés sabía y eligió dejarla cargar sola con la culpa. Sofía quedó atrapada en medio de esa cobardía compartida. Lucía recordó. Era más fácil fingir que Sofía estaba bien. Sus ojos brillaban con lágrimas contenidas. Sofía sonreía débilmente, pero nadie veía el dolor en sus gestos. Lucía sabía que Andrés lo percibía, pero eligió el silencio. Esa indiferencia la convertía en cómplice, y el peso era insoportable. El recuerdo de Sofía buscando consuelo en su mirada aún la atravesaba como cuchillas. Lucía entendió demasiado tarde que el silencio no era neutralidad, era traición disfrazada de calma. Sofía pagó el precio de esa cobardía. Lucía dijo, no había nada inocente en tu silencio, Andrés. Su voz se quebró al recordarlo. Sofía había confiado en ellos, buscaba algo que nunca recibió. Andrés no necesitó palabras para mostrar su crueldad, bastó con su indiferencia. Lucía lo acompañó en esa cobardía, creyendo que así mantenía un frágil equilibrio. Pero en verdad, lo que hacía era levantar un muro que sofocó a Sofía.
Las culpas compartidas eran cadenas invisibles. Andrés mantenía la mirada fija, como si no reconociera el daño. Lucía entendió que nunca habría perdón. Lucía murmuró. El silencio me convirtió en sombra. Sentía que cada palabra que no pronunció fue un ladrillo en la prisión de Sofía. Andrés parecía orgulloso de haber mantenido todo bajo control, como si su frialdad fuera virtud. Pero Lucía recordaba la desesperación en los ojos de Sofía, la súplica que nunca atendió. Ese recuerdo la desgarraba más que cualquier reproche. Sofía había sido inocente, y ellos la dejaron sola en su tormenta. Ahora el eco de ese abandono se volvía insoportable. Lucía dijo, Sofía era la única inocente. La voz resonó como sentencia. Ella recordó cada momento en que Sofía buscó ternura y encontró vacío. Andrés nunca movió un dedo, y ella no rompió el silencio. Esa omisión se convirtió en traición, un crimen de almas, no de armas. Lucía entendía que ninguna confesión devolvería lo perdido. Andrés mantenía su frialdad intacta como si nada lo alcanzara. Pero Lucía sentía que el peso de Sofía vivía en cada rincón de esa casa. Y ese peso no desaparecería nunca. Lucía dijo, las mentiras eran mi refugio. Su voz temblaba mientras recordaba las veces que disfrazó la verdad con gestos vacíos. Andrés observaba con indiferencia, como si nada pudiera quebrarlo. Sofía siempre buscaba señales de esperanza, y Lucía respondía con sonrisas que escondían grietas. Cada silencio prolongado fue un pacto secreto con la cobardía. Andrés sabía, y aún así nunca detuvo la farsa, tonto. Lucía sentía que su garganta ardía. Al confesar que las mentiras no protegieron a nadie, solo profundizaron la herida. Sofía pagó el precio de ese engaño compartido. Lucía murmuró, creí que esconderlo nos mantenía a salvo. Pero lo que ocultó se convirtió en un veneno. Sofía había sido sacrificada en silencio, y la culpa nunca dejó de morder. Andrés parecía disfrutar de esa sumisión muda, como si su poder creciera con cada palabra no dicha. Lucía comprendía ahora que la protección era un espejismo, y lo que había realmente era miedo disfrazado de prudencia. El recuerdo de Sofía se alzaba como un fantasma entre ellos, reclamando la verdad que nunca escuchó en vida. Lucía dijo. Sofía preguntaba, y yo desviaba la mirada. Esa memoria la desgarraba. El eco de sus preguntas nunca respondidas aún retumbaba. Andrés se mantenía en silencio, pero su frialdad era la prueba de que él también cargaba con la verdad oculta. Lucía sabía que cada evasiva, cada excusa, había sido una daga en el alma de Sofía. Fingir normalidad fue la traición más cruel. Ahora entendía que los secretos no protegieron a nadie. Solo destruyeron lo poco que quedaba. Lucía susurró. El silencio era más fuerte que yo. Su voz era un hilo, frágil, casi quebrado. Recordaba las noches en que Sofía lloraba, y ella fingía no escuchar. Andrés lo sabía todo, y no movía un dedo. Esa combinación de cobardía y crueldad los encadenaba. Lucía sintió que con cada palabra callada, Sofía se deshacía un poco más. Ahora, confesarlo era arrancarse la piel, pero era lo único que quedaba. Ya no podía seguir siendo prisionera de su propio silencio. Lucía dijo, cada mentira fue una cadena, y yo misma me até. Andrés seguía impasible, como si sus palabras no lo rozaran. El recuerdo de Sofía se presentaba como un reproche vivo, imposible de silenciar. Lucía entendía que su silencio había dado más poder a Andrés, y con ello había condenado lo poco que quedaba de inocencia. Sofía fue el precio de su cobardía, y esa verdad la consumía. Ahora, frente a él, ya no había escapatoria, lo dicho jamás podría retirarse. Lucía dijo, siempre pensé que eras ajeno, Andrés. La voz se quebró al descubrir lo contrario. Él lo sabía todo, cada detalle, cada sombra. Su silencio no era ignorancia, era estrategia. Andrés la había dejado cargar con la culpa para protegerse. Sofía nunca tuvo oportunidad porque el juego estaba manipulado desde el inicio. Lucía sintió que el suelo desaparecía bajo sus pies. Andrés la observaba con una calma cruel, como si todo fuera un plan calculado.
La traición era más profunda de lo que imaginó. Lucía murmuró: «Me usaste para ocultar tu culpa». Sus manos temblaban mientras lo señalaba. Andrés mantenía la calma, como si nada la afectara. Sofía había sido el precio de un pacto silencioso en el que ella nunca supo que estaba atrapada. Ahora entendía que su silencio había sido útil para él. Cada lágrima de Sofía había sido ignorada con frialdad. Lucía sintió que todo se derrumbaba, que la verdad no era un accidente, sino una decisión consciente. Andrés eligió callar porque le convenía. Lucía dijo: «No fui yo sola, Andrés». El dolor se mezclaba con rabia. Él sabía desde el principio, pero la dejó hundirse en el peso de la culpa. Andrés inclinó la cabeza con una sonrisa helada, como si confirmara su poder. Sofía había sido abandonada por ambos, pero él lo hizo con plena conciencia. La revelación quemaba en su pecho, porque ya no era solo una confesión de debilidad, era la certeza de haber sido manipulada. El silencio fue una trampa. Lucía gritó: «Sabías lo que Sofía sufría y lo permitiste». Su voz temblaba de rabia. Andrés no respondió, solo alzó la barbilla con arrogancia. La verdad golpeaba como un martillo. Sofía había sido sacrificada para protegerlo a él. La frialdad en sus ojos confirmaba que nada fue accidental. Lucía sintió que el aire se volvía insoportable, como si el espacio mismo la empujara hacia la verdad. Andrés no era indiferente, era cómplice activo del dolor. Esa certeza la destrozó. Lucía susurró: «Tu silencio fue mi condena». La confesión salió como un suspiro roto. Andrés permanecía inmóvil, con esa calma que ahora se volvía insoportable. Sofía había sido la víctima invisible, destruida entre la indiferencia de él y la cobardía de ella. Pero lo peor era comprender que Andrés había usado el silencio como arma, no como debilidad. Lucía se sintió atrapada en una red que nunca controló. La traición no era un error, era un diseño frío y deliberado. Lucía gritó: «Sofía murió por mi silencio». La voz quebrada llenó la sala como un trueno. El aire se volvió insoportable, denso, como si las paredes se cerraran sobre ellos. Andrés no apartó la mirada, pero sus ojos brillaban con una frialdad calculada. Lucía recordó cada instante en que Sofía suplicó ayuda, y ella la negó. El silencio fue un cuchillo que se clavó lentamente hasta arrebatarle todo. Ahora, frente a Andrés, la verdad emergía como un incendio imposible de contener. La confesión era un grito que no podía retirarse. Lucía murmuró: «Yo la dejé caer, Andrés». Su voz se rompía entre sollozos. Recordaba los ojos apagándose de Sofía, como si la vida hubiera decidido rendirse. Andrés la había visto quebrarse y no hizo nada. El silencio no fue un error, fue una condena. Lucía sintió que el peso de esa verdad la aplastaba, robándole el aire. Sofía no murió sola, murió en medio de dos cobardías, la de él y la suya. La confesión la dejaba desnuda, expuesta a un juicio que ya no podía evitar. Lucía dijo: «Me escondí detrás de ti porque tenía miedo». El eco de sus palabras retumbaba como una condena. Andrés se mantuvo firme, con esa calma que dolía más que un golpe. Sofía había sido el sacrificio de sus silencios. La memoria de su sonrisa rota aún quemaba en la piel de Lucía. Todo lo que intentó justificar se derrumbaba en un instante. No había excusa, solo cobardía. Lucía comprendía que su confesión era un suicidio moral, una entrega sin retorno. Lucía gritó: «Yo maté a Sofía con mi silencio». La sala vibró con la fuerza de la confesión. Sus palabras eran cuchillas, arrancando lo poco que quedaba de calma. Andrés no reaccionó, como si ya hubiera escuchado esa verdad antes. Lucía sintió que su cuerpo temblaba, que su alma se desplomaba junto con cada sílaba. Sofía estaba presente en cada rincón, reclamando justicia desde la ausencia. No había marcha atrás. Lo dicho era un veneno irreversible, el punto más alto de la tormenta. Lucía susurró: «No hay perdón para mí». La voz se volvió un suspiro roto, un eco que se hundía en la penumbra. Andrés no parpadeó, y esa inmovilidad era una sentencia silenciosa. Sentencia silenciosa. Sofía estaba muerta, y nada podía revertirlo.
Lucía sintió que su confesión la desangraba, que había abierto la herida más profunda. No quedaba nada más que vacío. La verdad había salido a la luz, desgarrando toda ilusión de redención. Y era el final de una máscara, la exposición total de su crimen, de silencio.cal. Lucía susurró: «La verdad no me libera, solo me aplasta». Su voz era un eco vacío que se perdía en la penumbra. Sentía que las paredes guardaban el eco de Sofía, como si aún respirara en aquel espacio. Andrés no se movía, su mirada permanecía fría, indiferente. El silencio ahora no era refugio ni arma, era condena. Lucía entendió que la confesión no borraba nada, solo dejaba cicatrices abiertas. La sala pesaba como un ataúd, y cada palabra pronunciada era un clavo más en su encierro. Lucía dijo: «He vaciado mi alma y sigo igual de rota». Sus manos se aferraban a sus rodillas como buscando sostenerse. Andrés mantenía el mismo gesto impasible, como si nada la alcanzara. La ausencia de Sofía llenaba el lugar con un silencio más cruel que cualquier palabra. Punto cuatro. Lucía sabía que no había consuelo, solo un vacío más grande que antes. Confesar no la hizo ligera, la hundió más hondo en su propia miseria. Cuando el aire se volvió frío, como si la casa misma la rechazara. Lucía murmuró: «Sigo escuchando su voz en cada rincón». Su mirada se clavó en el vacío, como si Sofía aún estuviera allí. Andrés respiraba con calma, como si disfrutara del silencio. Lucía comprendió que la confesión no había exorcizado nada, sino despertado fantasmas más fuertes. El recuerdo de Sofía se volvió tangible, un peso invisible que aplastaba su pecho. Ya no era posible escapar de esa presencia. La confesión no cerraba heridas, las mantenía sangrando. Lucía dijo: «Creí que hablar me salvaría, pero ahora me siento más hundida». Su voz se quebraba en un hilo casi inaudible. Andrés seguía allí, testigo mudo, con su calma inalterable. La confesión la había despojado de toda máscara, pero no le devolvía paz. Sofía seguía muerta, y la culpa seguía intacta. Era como si abrir la herida solo la hubiera hecho más profunda. Lucía entendió que ya no podía volver atrás, y el futuro era solo un eco vacío. Lucía susurró: «He dicho todo y no queda nada». El aire estaba pesado, como si la casa misma hubiera escuchado su confesión. Andrés permanecía de pie, inmutable, como una sombra que no se disipa. Sofía seguía siendo un recuerdo ardiente, imposible de borrar. La confesión no la liberó, la encadenó aún más a su propia culpa. Lucía comprendió que nunca volvería a ser la misma. Lo dicho flotaba en el aire, inalterable, condenándola para siempre. Lucía susurró: «He confesado todo y sigo atrapada». Su voz era un hilo casi roto que se hundía en la oscuridad. Andrés permanecía en silencio, con los ojos fríos, como cuchillas. Sofía seguía presente, intangible, convertida en el eco de cada palabra. La confesión no trajo alivio, solo dejó un vacío más cruel. Lucía sentía que había desnudado su alma, y lo único que quedaba era silencio, un silencio que ahora era su tumba. Andrés respiraba despacio, como si esperara ese final. Lucía dijo: «No hay redención en estas palabras». El aire era denso, casi imposible de respirar. Andrés observaba con calma, como si su silencio confirmara cada acusación. Sofía estaba muerta, y el peso de su ausencia seguía ardiendo como fuego. Lucía comprendía que no existía perdón ni alivio. Solo quedaba aceptar que su silencio había sido el verdugo de todo. Cada sílaba pronunciada era un clavo más en su condena. El juicio no vendría de Andrés, sino de la memoria que jamás se borraría. Lucía murmuró: «Todo lo que callé me destruyó más que la verdad». Su voz era un susurro cargado de cenizas. Andrés seguía allí, inmóvil, un testigo indiferente. Sofía se había convertido en un fantasma eterno, el reflejo de todo lo que no quiso enfrentar. Lucía sintió que había perdido incluso la capacidad de llorar. El peso ya no era solo culpa, era un vacío helado que la consumía por dentro. La confesión no era final, era una cadena perpetua, en vida. Lucía dijo:
Quizás siempre quise que me descubrieras. Sus palabras flotaban como un veneno lento. Andrés ladeó apenas la cabeza, pero no respondió. La tensión en el aire se volvió insoportable. Sofía seguía siendo el nombre prohibido que lo cubría todo. La confesión era ya inútil, porque no había nada que reparar. Lucía comprendió que lo único que quedaba era la condena de vivir con ello. Andrés no necesitaba decir nada a su silencio, era la confirmación más cruel. Lucía susurró: no fui inocente, callé, porque así era más fácil. Y tú lo sabías. El silencio posterior fue un golpe seco que atravesó la sala. Andrés no respondió. Su calma era más cruel que cualquier palabra. Sofía estaba muerta, y la confesión no cambiaba nada. La última frase quedó suspendida en el aire como un cuchillo invisible. Lucía entendió que lo único que había logrado era condenarse frente a sí misma. El eco de su voz quedó como el golpe final, eterno y despiadado.